Ito na mga idol, ang pinakaabangan nating laban ngayong araw. Ito ang laban ni Kenneth Laver versus Michael Angeletti. Ito ay bakbakan ng Pilipinas versus Amerika mga idol. Ang Black American dyan mga idol is ang naka white gloves, tapos ang Pilipinong boksingero na si Kenneth Laver ay ang naka black gloves. Yan ang pambato natin mga idol na isang power hitter dito sa Pilipinas. やっぱアンジェレッティがブロックできてるなみたいな見え方になってくるんですよね。あくまで人間がこうジャッジするものなので。でジャブの被弾数がもう3倍、弾数が3倍。 Parehong undefeated tong dalawang boksingero mga idol. Parehong itataya ang kanilang mga undefeated record para sa labang ito, para makakuha ng spot sa world title. Ito mga idol, patuloy ang bakbakan, tuntugan agad. 喧嘩四つなんでどうでしょうね。ラバーも頭を気にしていますけれども、 Delikado pag maguntugan tapos madihado yung manok natin. Ayun. 結構まともに入りました。 Basta talaga kaliwete at ortodox ang maglalaban mga idol, prone niyang tuntugan. このラウンドもアンジェレッティのまずジャブが当たるかどうかに注目です。はい。ボディ。 この左のリードがちょっと今テープが、はい、剥がれかけていますので、一回田中レフリーが止めました。 gloves ng Black American. Itong kalaban ni Kenneth Laver. ノーコメントで指示するなよって言ってますね。はい。そういうことなんだ。ここでそっかアドバイスしたりするのか。あくまでもこのテープを戻す時間であると。 Yung tatap sa 52K. Asakin ko. Yuy! Ala! Ay, nadulas. Kala ko bumagsak si Laver mga idol. Madulas lang talaga yung canvas, yung may pintura. Tapos mabuhusan ng tubig, madulas yan. Bumibitaw kasi si Laver ng power punch nun eh. Umakto. やっぱりそうなりますね。今アンジェレッティはいいペースですよ。なんか自分の動きがどんどんできるようになって、逆にケネス・ラバーはスタミナなのかペースなのか運動量が減ってますよね。Uy, nawakan no? スリップではありましたけど、ああいうシーンが出たっていうのは逆にこれアンジェレッティにとっても勇気ある。 Hinahawakan na eh. Bubo tong kalmo na referee. 2回のスリップがありました。いやちょっとラバー落ちてますよ。Magulang tong negro lumaban mga idol. 過去には、WBC の、地域タイトルで12ラウンド1人に戦い抜いた経験もありますけれども、ただそんなに大きな、経験はありません。右で相手の強度が多分全然違うと思うんで、ご覧の通りパンチ数、山本さんだいぶ変わってきましたね。ありました。ラバーが。 そうですね。やっぱりこう運動量が減ったっていうのは Kailangan talaga dito ni Laver isang sulit na power punch yung tumama. Clever din kasi itong Black American. Oh, magaling umilag. Tapos accurate din kung sumuntok. でそうすると空振りするって結構体力をHalos lahat ng suntok niya ay pumapasok. 一番疲れますね。はい。よりこれラバーにとっては厳しい状況。さあ明らかに流れは変わってきました。 アンジェレッティとしては、お、ニコ、チーコ、ところからいい感じになってくると、やっぱりより元気出てくるんですよね。もうアンジェレッティは後半までスタミナ的には落ちないと思いますよ。はい。さあラバーはかなり難しい状況になりました。ポイント的にはラバーが優勢だろうとは思うんですって言ったらこうなるとはね。 Ito na mga idol, patuloy ang bakbakan. 最初は本当にやっぱラバー勝つのかなと思ったんですけれども、ちょっとそれこそね駆け引きがなくなったっていうのが分かりやすいなと思いますね。はい。だんだん動きが読めるようになってきてしまったっていうのが、Nice street by よりアンジェレッティ選手はそう感じてるんじゃないかなと思います。 Uy, nice. さあここは強打で Pilisiel yung depensa nitong negro mga idol. Yun, may pamamaga na pala ng sa... Oh, magulang. Uy, madaya yun ah.
アンジェレッティがイケイケですね今。はい、 Madaya tong si Agility. もうこれはうまくやればダウン取れるぞぐらいの自信持って今やってますかね。まあこうダウン取るかどうかっていうより Yung mga pasimple niyang siko. しっかり。はい、 Uy, wag sanang mapapakorner si Lever dito. 打 Delikado. ち合うぐらいの気持ちもあるんで、ええ、もう結構打ち合っても何しても自信を持ってますね今。はい、 どうですか山本さん、今はどっちの応援になってますか？もうね、どっちも難しい。ちょっと本音を言うとアンジェレッティを応援してる自分 Mukha が talagang itinutulak nitong siすごいコロコロ変わってる Agility mga idol. アンジェレッティ推しで任命します。そうですね、ワンツー。いや、 Sa clinch, mukha yung itinutulak niya, hindi yung そう katawan. ですよね。綺麗に戦う綺麗な戦いをして は Uy, yay! Hindi pa tumama. い、でワンツー。 Tuntugan pa. ただ打ち合いになっていくと分かんないですよ。ケネス・ラバーの左もありますからね。はい、さっきもちょっと巻き込みかけたシーンはありました。そうですね。はい。さあ押し込んでいきます。やっぱりちょっとケネス・ラバーの体力が落ちてるっていうのを見て、ガード固めて前に Uy, katawan. アンジェレッティは出てきましたね。ええ、より潰しに来てますね。はい。 Yun, ボディ。 medyo mababa yung bitaw nitong si Agility sa katawan nito si Lever. そうですね Medyo mababa. まあ今もちょっとクリンチで前に行こうと組みに行こうという感じのラバーの動きもありました。ういナイス。ただガードの上で打ち下ろすアンジェレッテ Ay, ィ。 ay. またテープですか。 Ito mga idol, habang commercial, shoutout po sa 10 pesos po na walang pangalan. アッパーでそれこそ序盤にもしかしたらどっちかに振られてアンジェレッティかもしれないっていうふうに言ってるランドがこれコンセイさんものを言う可能性ありますよね、この展開だと。そうですね。はい、それがどっちに振られてるかって前みたいなラウンド何個かあったので、ええ、そういうのを踏まえると本当にこの試合今分からない勝負になってますよ。はい、全勝対決。 Ito na mga idol, last round na tayo. 正直ダウンがなかったとしたら、アンジェレッティが持っていくような試合ではないか Maduga という tong kalaban ni さあ Kenneth Laver mga idol. これ本当に分かりやすい Hinahaluan ng panggugulang yung laban. キャリア全勝できています。勝てばホセサラス・レイエスとの IBF の世界タイトルマッチが待っているという一戦。ただ正直この2人の試合がかなりお互いにとって Mas mahaba din to sa kanya. ボディ Itong negro. ツー打ち下ろしのような感じでアンジェレッティが打っていく。ケネス・ラバーとしてはやっぱり最後のラウンドなのでスタミナ的にきついところ踏ん張ってもう1ギア上げてほしいですね。そうですね。最後のラウンド結構頑張る Last round na to mga idol ah. ね。そうですね。はい。 Kaya naman dito talaga makikita kung sino talaga ang gustong manalo sa labang ito. Dapat ibubuhos na nila dalawa yung lahat ng makakaya nila para manalo lang sa laban. そうですね。なんか自分が入りづらそうだとかっていうのはなんか見れない光景だったので、なんか本当にいい試合を見させてもらったと思います。 Sunod-sunod na kinakain ni Lever yung mga jab nitong si Agility ah. Wala, tinulak yun. それをさせない相手を迎えました。 もう後半のラウンド、このラウンド特にですけどアンジェレッティのパンチがもう空振りしなくなりましたね。出せば全部顔取られてますよ。このヒット数はやはりポイントもきますよね、おそらくは。 May 1 minute pa. Kaya pa tong ma-knock out kung sakali. いやもうラバーが一生懸命足を使っているんですけどなかなか序盤の飛び込みみたいな Lublo ang gago. Kanina pa yan nang lulublo eh. いろいろとちょっと大変な状況に今なっています。 Ito, patuloy na pupakan mga idol. Yun, tinamaan pa ng street si Lever kagad. Dapat dito palitan na talaga. 勝てば世界タイトルという一戦。ボディ。ただ言ってみれば、ホープ同士の潰し合いの一戦。詰めるアンジェレッティ、ここもかわす。
アンジェレッティのディフェンスの精度は、コンセさん落ちないですね。そうですね。もう一人来た。やっぱり序盤に思った以上にケネス・ラバが駆け引き、フェイント、そういったところに体力使ったんでしょうね。はい。 Yun, body shot. さあ、捉えた。 Binobomba na si Lever ng body shot nitong si Agility. 仕留めにかかっていますが、残りは10秒を切る。ラバーも返す。ユン左。しかし当たるには至らず。これも大きく空振り。 Masyadong wild yun. Nakikita nitong si Agility yung suntok. 自分のボクシングを展開。 Parang delikado tayo dito sa decision mga idol. マイケル・アンジェレティジャッジジャッジャイスリラット115対112以上2対1をもちまして勝者青コーナーマイケル判定3対0。 Ay, talo si Kenneth Laver mga idol. Panalo nga nitong Black American mga idol na si で Agility. おそらく前半にいくつか Talo tayo this time mga idol. アンジェレッティがピックしてたんですね。